Minu nimi on Greta. Ma käin kahes koolis, Prantsusmaal ja Viimsis. Me käime alati perega laulupeal ja nii tuligi mulle mõte, et teeks Eestile 100. juubeliks ise laulu. Üks viis hakkas mind kummitama ja emme aitas sõnu luuletada. Sindistasime laulu stuudios ja emme lasid CD teha. Esinesin lauluga Inglismaal Euroopa eestlaste 5. laulupeol. Olen seda laulnud Lottemaal leiutajate konkursi autasustamisel, Hispaanias Norra jõulupeol Pariisis, Kreekas ja saadnud CD Indiasse. Eesti sünnipäeval laulsime laulu ime ilusast koos eestlasega üle ilma. Igatsen Eestit, seal on minu suur vend Silver, kättu tädi vanaemaga, kellel on ilus aed lillede, marjade ja mesilastega. Mulle meeldib Eestis loodus metsa ja mererannaga, varsti lähen Estole oma laulu laulma. Sarmaa, sarmaa.